Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işi çift taraflı kullanabileceğiniz bir yelek modeli paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ki sadece yelek değil, şal ve battaniye de yapabilirsiniz. Bebeklerinize, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dilerseniz hemen videomuza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde 5 numara bir tığım var. Ben sizlere elif ipiyle göstereceğim. Sizler yapacak olduğunuz örgüye göre ipinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ona göre ipinizi ayarlarsınız. Evet, öncelikle örgü modelimize alt lastiğini yaparak başlayacağız. Şöyle ben sizlere kısa bir model gösterecek olduğum için alt lastiğini de kısa yapacağım aynı şekilde. Bakın bu kadar zincir benim için yeterli. Tamın başını doladım. Dördüncü zincirimin içerisine bu şekilde batarak ikili trabzanlar yapıyorum. Her bir trabzanımın içerisine bu şekilde batacağım. Yan girecek şekilde trabzanlar yapacağım. Lastiğim olacak arkadaşlar. Ben şimdi sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Bu yüzden alt lastiğini yapıyorum. Sizler tabii ki yapacak olduğunuz örgü modeline göre ayarlayabilirsiniz. Ben küçük parça gösterecek olduğum için bu genişlik benim için ideal. Eğer sizler yelek modeli yaparsanız arkadaşlar birazcık daha kalın yaparsanız, yani geniş yaparsanız daha bir iyi olur diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde trabzanlarımı yapıyorum. Her bir trabzanın üzerine görüyorsunuz teker teker batıyorum. Bu en son zincirimin tepesine de batıyorum ki burada eksiltme işlemi olmasın. 3 zincirle geri dönüş yapıyorum. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelesiye kadar burayı yapalım. Devamında buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde tamamladım. Şimdi 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın. Buraya. Buradaki trabzanımı şöyle tığımın üstüne alarak buraya batıyorum. 4. Bakın baştaki zincirimle beraber 4 tane trabzanım oldu. 5. trabzanımı da tam böyle bakın şu ikisinin birleşmiş olduğu noktaya şekilde batıyorum. Benim için 5 tanesi ideal. Sizler daha fazla yapacak olursanız eğer bu kısma yapın arkadaşlar. Şimdi 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Ya da burayı 2 yapalım. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın burayı atlıyorum. Burayı bu şekilde atlıyorum. Bir sonraki trabzanıma geliyorum. 1 2 3 tane trabzan yaptım. 2 tane zincir, niye 3 tane çekiyorsam 2 tane zincir, tığımın başını doladım. Buraya atlıyorum bir sonrakine. 1 2 3. Bakın şu trabzanları kendinize hedef olarak ayarlayabilirsiniz. 2 tane zincir, bakın burayı bu şekilde atlıyorum bir sonrakine batıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tamamladım. Bu en sondaki trabzan sayısını da baştaki gibi 5 tane yaptım. Sizler daha da az yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi yine bu kenar trabzanlarımı aynı şekilde yapıyorum. Evet, kenar trabzanlarımı tamamladım. Sonrasında 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Bakın buradaki yuvama geliyorum. İpimi aldım. Tığımın başını doladım. Yine yuvamın içerisinden ipimi aldım. Tığımın başını doladım. Yine yuvamın içerisinden ipimi aldım.
Ben 3 tane çektim. Benim için ideal. Tığımın başını doladım. Bir sonraki yuvanın içerisine geçtim. İpimi aldım. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tığımda 2 tane fıstığım var arkadaşlar. Buna fıstık diyoruz. Bu şekilde de burayı tutuyorum. Şöyle. Tuttuğum yerden tığımı da geçirdim. Hepsini beraberce topladım. Buraya 2 tane fıstık yapmış oldum. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın yine buraya batıyorum. 1, 2, 3. Ben üçlü yapacağım arkadaşlar. Sizler daha dolgun dursun isterseniz fazla da yapabilirsiniz. Aynı şekilde yaptım. Bakın burayı tutuyorum. Hepsini beraberce geçirdim. Tuttuğum yerden tığımı geçiriyorum ve kapattım. 2 tane zincir, tığımın başını doluyorum. Önce buradaki yuvamın içerisine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatmıyorum. Tığımın başını dolayıp hemen bir sonrakine geçiyorum. Hepsini beraberce kapattım. Bu modelden lif de olur arkadaşlar. Zaten dolgulu bir model, fıstıklı. Bakın bu şekilde ipin rengini de gerçekten çok hoş oldu. Bu sıramızda böyle tamamlayalım. Videoyu çok uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, bakın sonuna kadar geldim. Bu sonu size göstermek istedim. Tığımın başını doluyorum. Bakın yine buradaki yuvaya fıstığımı yapıyorum. Aynı şekilde karşıdaki yuvaya da fıstığımı yapıyorum. Hepsini beraberce kapattım. 2 zincir. Bakın bu şekilde kenar trabzanlarımı da hemen hızlıca yapıyorum. Sizleri sıkmayacağım inşallah. Şöyle tepeye batamadım. 1, 2, 3 zincir geriye döndüm. Hemen trabzanlarımı yaptım. Şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın arkadaşlar. Şurada 2 tane fıstığın birleşmiş olduğu noktaya batıyorum. 1. Aynı yere 2. Aynı yere 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir. Hemen diğer fıstığın tepesine geçiyorum. 1, 2, 3 tane trabzan. 2 zincir. Hemen diğer fıstık tepesine. Bakın bu şekilde. Evet, bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Zaten sonuna geldik. Evet, hızlıca trabzanlarımı da tamamlıyorum. Üç zincirle geriye döndüm. Burada 2 tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bir değişiklik yok. Modelimiz gördüğünüz gibi 2 sıradan oluşuyor. İster lif modeli, ister battaniye modeli, isterseniz yelek modeli olarak yapabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı bir model. Şu şekilde. Eminim anladınız. Daha fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmayacağım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Yani gerçekten
gri rengi de o kadar güzel oldu ki yani şahane gözüküyor bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.